Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah menghidupkan kita. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat yang sangat besar. Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan kita di dunia ini untuk beramal ibadat kepada-Nya. Lepas tu Allah Subhanahu wa taala beri kita di dunia ni nikmat yang sangat banyak. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat melihat, nikmat mendengar, nikmat bercakap, nikmat menghidup, nikmat pergerakan. Nikmat yang paling besar juga adalah nikmat agama. Sekiranya kan Allah Subhanahu wa taala tarik nikmat ni, mungkin kita hendak sudah mau hidup. Contoh, Allah Subhanahu wa taala tarik nikmat bercakap. Nanti orang nak faham sudah begitu jawab tu. Bercakap saja. Kedua kalinya salawat serta salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau betapa sucinya perjuangan beliau, betapa perihnya perjuangan beliau untuk menjalankan, untuk biar agama kita ni terus berjalan sampai hari akhirat. Kita rasakan berapa tahun sudah perjuangan Rasulullah, berapa ribu tahun sudah. Jadi kita sama-sama terbiah diri kita, kita sirami rahani kita dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Yang di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Yang lebih kurang maksudnya setiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Tuan-tuan, dalam hidup ni tidak ada yang hidup lama-lama, tuan-tuan. Semua pasti akan mati. Macam lagu tu apa? Orang kaya mati, orang miskin mati. Nah, semua mati. Tidak ada yang orang bilang yang dia boleh hidup sampai hari kiamat. Tidak ada. Semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala, semua makhluk yang Allah Subhanahu wa taala pasti akan mati. Hatta sehingga malaikat pencabut nyawa pun akan mati. Jadi kita di dunia ciptaan Allah Subhanahu wa taala ni, janganlah kita mau sombong-sombongkan diri kita. Janganlah kita mau bermegah-megah di dunia ini. Kita bilang kita paling kaya lah, kita pandai lah, harta banyak lah, istri banyak lah. Nah, semua itu pasti akan hilang. Nanti kita akan menempah, kita akan check in dalam satu tempat ini. Dalamnya 7 kaki, panjangnya 8 kaki, dan lebarnya 3 kaki. Itu adalah tempat tinggal kita lepas kita hidup di bumi. Kalau tuan-tuan mau tahu, carilah sendiri apa itu. Lepas saja sampai orang apa? Ada yang dahulu seperti Fir'aun, dia mengaku dia Tuhan lah, dia nak mati apa semua. Last Allah Subhanahu wa taala mengazab dia. Sebab dia sok-sok bilang dah matilah, aku ni Tuhan lah, apa semua lah. Tapi kita ingat tuan-tuan, kan Allah berfirman, Allah berkata,
Allah berfirman dalam Al-Quran, setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Sampai apa? Yang ada cerita di mana yang terakhir mati adalah mereka di Israel. Kan di mana dia mencabut nyawa jin dulu. Lepas itu dia mencabut nyawa-nyawa para malaikat. Malaikat Jibril dia cabut. Supaya dia berkata, Allah ya Allah, saya sudah cabut semua ni. Saya sudah cabut ini. Tapi Allah berfirman, bukankah aku sudah berkata, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Lalu dia fikir, malaikat Israel ini fikir-fikir lagi, siapa lagi yang dia belum cabut? Siapa lagi? Nah, baru dia ingat diri dia sendiri yang dia belum cabut nyawanya. Lepas itu dia cabutlah nyawa dia kan? Sampai dia begitu, kalau aku tahu begini sakitnya sakaratul maut, pasti aku nak akan tarik nyawa-nyawa makhluk. Betapa pedihnya kematian itu, teman-teman. Janganlah kita mau bangga diri apa semua. Jadi sikit-sikitlah kita siram rohani kita dengan satu firman, satu hari satu firman. Apa yang baik itu datang daripada Allah, apa yang buruk itu datang daripada kejahilan hamba yang dhaif ini. Jadi kita tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu dulu Ustaz, ada pertanyaan. Bagaimana cara mengatasi hati kita, terutama orang muda nih Ustaz? Orang muda, apalagi dalam masa belajar tahfiz, kadang malas. Coba bagi kita nasihat Ustaz. Ini disebabkan ada permintaan, kita bagi sedikit nasihat juga lah untuk budak-budak tahfiz. Kita di tahfiz ni, apa yang saya belajar, kita bukan untuk menghabiskan beras di tahfiz, kita bukan juga untuk tidur-tidur di tahfiz, kita juga bukan untuk bermain-main di tahfiz. Tapi di tahfiz ni adalah tempat perjuangan, tempat kita bertekun, tempat kita pengorbanan. Kita budak tahfiz ni tidak boleh dengan benda-benda yang laghaw. Ini benda-benda yang sia-sia. Lepas tu kita di tahfiz ni, kita macam lagu tu bilang kan, budak tahfiz ni menjadi para penghafal Quran ni tidak semudah membalikkan tangan. Kalau benda tu mudah macam membalik tangan menghafal Quran ni, mungkin ramai sudah orang hafal Quran, tapi hanya orang-orang yang tertentu aja boleh hafal Quran. Kita tengok SPM ramai orang lulus, tapi penghafal Quran ni ramai orang gagal. Kenapa? Sifat diri mereka tu, orang nada yang sabar, orang nada tahan, las-las, orang nada apa semua. Jadi kita di tahfiz ni, kita mesti kuatkan hati kita. Kita mesti ikut apa yang Ustaz cakap. Kalau Ustaz bilang A, kita ikut A. Kalau Ustaz bilang B, kita ikut B. Jangan Ustaz bilang C, kita ikut A. Nanti nak nyambung, dah sama. Jadi itu ialah nasihat sikit-sikit. Jadi insyaAllah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Ustaz sudah bagi nasihat buat kawan-kawan di sini.